ស្រីអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលតែងតែតាមដានសំណាប់ទេសនាការនិទានរឿងរបស់ឆាណែលនិទានរឿងខ្លីៗយើងខ្ញុំក្នុងវេលានេះយើងខ្ញុំក៏សូមលើកយករឿងកូនអ្នកស្នងរូបភាគ២ដែលជាភាគបញ្ចប់មកនិទានចែកជូនបងប្អូនប្រិយមិត្តទាំងអស់សំណាប់ទេសនាជាការកំសាន្តអារម្មណ៍តែមានដំណើរដោយតទៅនេះ កៅភ័យណាស់ព្រោះមិនដែលឃើញឪពុកព្យាបាលគេដល់ស្លាប់ដូចនេះទេកៅនិយាយទាំងភ័យពុកគិតយ៉ាងម៉េចបន្តទៀតអមេតធ្វើផ្នែកត្រេះរិះទាំងដកដង្ហើមធំគាត់មិនមត់អ្វីទាំងអស់មិនបានមួយម៉ោងផងគ្រួសារខាងសពក៏គេតែហៅប៉ូលីសឲ្យមកចាប់អមេតដាក់គុកកៅភ័យណាស់ យំស្ទើរសន្លប់តែដោយសារតែអមេតធ្វើខុសមែនហើយគ្រប់គ្នាដែលនៅទីនេះសុទ្ធតែធ្វើសាក់សីបានទៀតនោះអមេតក៏ត្រូវជាប់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតរយៈពេលមួយខែដែលអមេតជាប់គុកនៅឯផ្ទះបានដកផ្លាកធំៗដែលសរសេរថាគ្រូខ្មែរចេញ អ្នកភូមិដែលមានជំងឺដង្កាត់ផ្សេងៗភ្នាក់ងារច្រើនសុទ្ធតែពិបាកព្រោះគ្មានអ្នកព្យាបាលពិសេសគឺអ្នកជំងឺតាក់ទងនឹងផ្លូវងងឹតនេះឯងកៅពេលនេះបានទទួលស្នងរូបជំនួសឪពុកដោយសារតែមានការគាំទ្រនិងសុំឲ្យនាងស្នងបន្តព្រោះតែថាត្រកូលកៅមាន ម្នាក់ជាអ្នកស្នងរូបតាំងពីជំនាន់ដូនតាមកហើយដល់ឥឡូវសាច់ញាតិអីបានស្លាប់អស់រលីងគ្មានសល់នេះក៏មិនដឹងថាជាមូលហេតុអ្វីដែរអ្នកចុងក្រោយគេបង្អស់ក្នុងត្រកូលស្នងរូបនេះសល់តែកែវតែម្នាក់គត់ដូច្នេះកែវត្រូវតែស្នងបន្ត កែវសម្រេចចិត្តឈប់រៀនដើម្បីបន្តការងារមួយនេះមានអ្នកជំងឺជាច្រើនណាស់ដែលកែវមើលជារហូតមិនបានមួយខែផងក៏ល្បីអស់ទាំងខេត្តមានអ្នកជំងឺជាច្រើនណាស់ដែលមកពីទីជិតទីឆ្ងាយមកឲ្យកែវជួយមានថ្ងៃមួយឧត្តមមានអាការៈប្លែកៗកើតឡើងម្ដងទៀតពីព្រោះតែ គេធ្វើឲ្យជ្រូកបាត់នៅខ្សែកព្រះដែលកាលពីអមេតបានប្រអោយពពុះខ្មោចព្រាយនេះវាមាននៅគ្រប់ទីកន្លែងយើងឃើញឯងដូចជាមិនសូវស្រួលទេអាដាមឯងធ្វើស្អីឲ្យប្រយ័ត្នបន្តិចផងពីព្រោះវាមិនតាន់ទៅណាឆ្ងាយពីឯងទេ កែវនិយាយទាំងសម្លឹងមើលមុខឧត្តមនាងអាចដឹងពីអារម្មណ៍ថាឧត្តមបានគិតអ្វីព្រលឹងខ្មោចដែលធ្លាប់ចូលរូបកាយគេពីមុនមិនតាន់ទៅណាឆ្ងាយទេយើងគ្មានធ្វើអីនោះទេឧត្តមបោះសារក្រៃកែវជួយមើលមិត្តឯងទៅណាសុទ្ធតែជាគ្នាឯងទេមិញសៃនិយាយទាំងព្រួយចិត្ត មិននឹកស្មានថាកើតមានរឿងម្ដងទៀតអញ្ចឹងសោះកៅថាជួយដឹងតែជួយហើយមិញតែខ្ញុំមិនដឹងថាអាដាមវាបានទៅធ្វើអីមកទេបានជាកើតរឿងនេះមកឡើងពីព្រោះថាប្រលឹងតែងតែតាមគេពេលនេះគឺជាប្រលឹងខ្មោចដែលមានអំណាចខ្លាំងបើយើងធ្វើវាមិនដល់វាមុខតែជាបកមកធ្វើយើងវិញមិនខាន កៅនិយាយទាំងដកដង្ហើមធំហើយសម្លឹងមុខឧត្តមឧត្តមកថាគឺនិយាយមកអាដាមពូសាក់លាន់មាត់គឺថាយប់នោះពេលចេញពីសាលាខ្ញុំបានទៅធ្វើរឿងមិនគប្បីជាមួយធីតានៅឯក្រោមដើមកាសាធំមួយនៅឯចុងភូមិ
Cảm nam cá xa nâng sáng ngạch lô khá nhóm nực xa màn thay cả rương anh chân lãng mực giọt. Dục mình khá nhóm biết tài xa lạp đòi xa khá mọt lương hời. Út đom riêng rộp tiền đã đấng cầm hồ. Và đẹp nạ nạ đóm. Anh mình à xô trung anh chi mà nai anh thì ấy. Mình say còn tài lưu ở đom này dây. Đôi chân này có luôn một hú chất gọt dược đáy. Rất trung cầm áo tiếc cho ai nâng sát môn con của thái bạc. Mai bục cầm bằng tố nhóm nâu quê này ấy. Thôi bơ giang ná ai nhóm rùa. Cô đom này dây cả sát tại đua bỏ cách bánh kẻ. À đom à đom bục vi chui bục vi chui. Mình say say khlang khlang bê khơi con bỏ cách bỏ cánh bạc này. Cái phơ vây mà giang tức mũi cú xạ như dây đang băng chập ổ đom ở chốt. Mình ao ấy kê bảo vác bạc. Chập ở chốt. À chọc à chươn từ dược tức môn mất. Mực ao ấy bong cái phái khoảng khoảng. Bát bong. Cái bàn tức môn hai có dược mà cô phong bằng chông à cung đánh mọc bằng thai mà ruột hai có bằng cô ao ấy cực ní. Chập ổ đom ở phất tức môn nì. Ở đóm bêl đã trâu tức môn cho khuôn. Có lên bỏ cách bỏ cân đội môn. Kê có dần lọc bát xa mà ở đây tàu. Bắn tách tiết có đăng khuôn mực vinh hai có. Nhóm cho tàu kháng cao mùi phết cao như vậy. Mực đo cao tiết cao chờ dần lần mơ lục của chiếc đại đọc nâu ổn xong kháng tiết. Kê nực ra mây đo bịa đai là đom này dây cứ kê bàn phơi rướng. Mình có bay cho môi thì đà. Cao đọ đằng hàm thông hạ đô chi. Chư chắp trong buông rướng này tài kịch dù dù tử. Niên có đăng luôn anh tha luôn mình xóm nâng là nà sắp tàu hào. Sai là ứng cao bàn nóm. Mình say bù sạc mực. Đam ca xa nào ai trong phúm chỉ mối ở đòn. Cao chong mực tì ní cư đạm bấy vừa bị thi xong khả mạ tốt đòi bởi lần khả mau bí. Đà can nâu đam ca xa mùi ní cầm ỏi. Vì phật can khăn nâng ổ đòn màn to tờ tiệt. Đam đa lục dây mà nẹ ở ruộng nâu. Cầm mai ní quật một dây thá đam ca xa mùi ní miên dù mực hái. Tăng ổng bí xa mây luôn nó. Bắn to mặc đo rồi bộ bộ bớt mẹ cỏ hôm. Kê cỏ chứ rớt rớt cần lạnh. Đàm chứ cá xa ní chìa cần lạnh xâm rạp mà nụ. Đồ chìa con khmênh tôi ấy. Cứ kê chạp chương tèng xong khang. Rụt bọc ba tình đăng cổ cá xa ní xâm rạp chào ta mà đồ. Vị thi xong khả mạ tố. Bạn chạp đạo. Dây dây cha cha, sẽ liệt vẹt biên nìa xó. Ông côi xong bè chung vệnh kèo. Cao chạp bà đàm đọc xài cò bè chân. Rụt cò chạp sốt môn ảnh chương khám áo. Bà dây đàn nâu tin ní. Ôi mộc châu dần thật nồng luôn niếng. Đạp bay xua nóm. Thà kê chong bà nà vậy. Xong lệnh. Cô bốt xa điêu rộ bọ lục ta. Pì bày nẹ bằng chanh. Chị mọt lên bọn chôn ở rẽ lưu cờ luôn cù ở rứ của bà. Kéo chạp đa hâm nhọc luôn cho trước sài chanh xâm lên phí. Xâm lên bay thơ ở cục nia bị mạng nâng cắt nấy dù. Út đom đầm râu ở đây lưu kre lưu đầy bà nóm rùm đào dọc bọt xô thơ đồ chia mà nốt xa. Kê trâu bật nét nâng nâu ở xin nghiêm cầm rơ bầm rác. Vừa đồ chân này cứ đạp bay ở bậc cách ở mọi đăng thay ở đoàn bàn sắp hợp. Anh chân chúc mật châu rụp kế bắn to tờ tiền. Anh khuyên các bà chú. Mì kê cha xài nói anh dục nỉ. Cao nỉ dây tài xâm lên tài tờ chia mà nộp cha. Bà sạp tư tôn hạ dục chật sập thái ấy nặng. Anh khuyên nông bao. Mà hộp chân. Cao nỉ dây trai chia xâm lên mênh vinh. Mà đoàn ní bằng trịa thá. Chị khmau nợ tí ní. Đại chô xâm thất nợ khnông riêng cài kéo. Cư miên chùm nuốt trào.
tôm rom bằng chọc bị thi bằng tròn rụp mình say rót mơ kêu ngon đạp thoại đã trâu sàn cứ chùm nuốn mười rời hai sập pin mốc tài cột mình chúng tôi ở vậy tê càng ó ní có thưa giang ná ao tài cốn cột bàn ru riền miên chỉ vật trong lơn thoát pi ngay ở đom có bàn tờ lọc mở chia đôi đàm vịnh kêu sập bài chật nè lúc đó tôi dục mong đọc mùi ở triết tôi hơi kêu nâu mình toàn kê nhờ lấy niêng nâu riêng trong asana hồi lô bởi bố sách miễn chăn kỷ phòng công phong tôi riêng trong sốc sốc sạp tài lưu xâm lây nà nà rồi u ngâu ngâu nâu khả cọc tế kêu có stu tôi lợp mơ có sạp tài khơn xây có mặt đăng miền rụp riêng đôi cọc bấy buộc cầm phong hàm cầm pinh pinh miên chương tại mùi lốt plot plot tàu mốc bàn bày buồn chấm hiến vì cơ dược này ông ao cút hai cơ sách làm thà công cõi cục si thla mà đọm công cõi cục si thla mà đọm mọi công cõi hát ở vấy bàn chìa viên ở dây mùa đọm cao nhập ALP đã bàn lưu được chứ này công cõi cục si thla ấm à đọm sách đi công cõi cục mọi con quay này dây đọt đa ruột lột plot plot cho tực nóng bảy bạn ách lang cài bảy nhạp tờ xua đánh đau lọc đo mà bì đường này thèm tàng bạc bụt sạc nâng mình say thèm tiệt phỏng thá mọi con quay bàn hào chmu ở đom hai cả trắng si thơm ủ đom thèm tiệt phỏng bụt sạc hai cả lón mốt thả mọi con quay này hơi đã lớn bằng lại ạ đóng cả nâu ở dài nụ tại hạt ấy bàn chỉ ạc mọi ní quy hào mua ở đóng chẳng bu xa này dây đẹp chẳng ngọt rương năng to tà xu ở đóng cao tốt tèm dầm lắng mơ tàu ở đóng đã chờ nâu có bài mốt chuẩn đà bu xa lưu đôi chân nó có sài hào cố hôn một dù ạ đóng ai mặc ní buộc chọn đấng cả phần anh tự thua say chỉ môi kê bàn chỉ kê tròn giật khi vật anh thiệt hại mình say tu chanh bị tê bay mà xuống nọ cầu ở đom mình tròn lẽ con dây đường rào cào dục môn ao ấy quất snap cứ thả mọi con coi này hơi đã thua ao ở đom chứ sơ tại slap sơ tại ruột tại ngày mùi nu kỳ tờ sai bàn khơi mọi con quay lốt plot plot chanh ông pi bảy mớ ông quay nở lửa đồng mò muối nấu tiền dài út đom chầm nam mơ lao tài là nghiệt mong prem con quay nu tay tay mớ ông quay nở lửa đồng mò nỉ hời đòi chất khăn nằng mọi nu ra phong dục ngày mùi nu út đom có bàn lược đồng mò ni tờ đốt cầm đầu lương ôi cái đau ruột hơi cơ dược tạo đạn nâu cần lành đỏ đá huỳnh mùi chân tu cõi mơ có sạp tay mọi con cõi nu lốt chanh ông phi bây mất đã cụt ông cười nâng lơ đông thơ mò đọc đào nu bằng đàn ôi cụt rửa liệt hơi có tu lốt plot plot cho tực nóng bảy bạn nắp hai cao của loàn một anh chân hai bàn chỉ kế chân dược chỉ vứt rồi bỏ ảnh vừa dạng mạch tư và kéo chúa dương thoáng ná ổ đom bảo nhập dây ổng vô đó kéo kê mặt đắng bật mên thật mọc ni vì nàng tám mất dòng lạc luôn được chân này kéo kết mùi dân tu kê có độ đằng hàm thông rùi cọp rạp từ trục nía quánh thả giúp ni chỉ giúp chánh kia mọi con quấy nâu vì nàng mất tam dòng sạc ổ đom ổ dương trâu tật thư ở quầy mà giáng cà phía từ bàn mình say khói chất mình nức man tha con cốt mực chuốc ở rương bạc ni mà đoàn hai mà đoàn tiết anh chẳng sợ riết trầy trên trồn mực tòa là dục ni nẹ khung miền tùm liêm tùm lọp muôi cứ ai tại bê là miền chàn kri mà đoàn ná bộ kê nôm thân vì thông vì chân năng bọc co bằng ca chìa xùm lên đánh ổ bà trọc chân rái chân bị phùng giúp ni miền bóng phô nẹ phùm buồn đọc nẹ mở kia một đón đài kêu cổ bàn ao dự bó bạp nẹ phùm ao chỉ dựng đào cọp đây đậm bầy ao dự đóm
cho lẹ luôn. Cốc nia nâu bị kháng lơ chẳng khó mơ dìm. Công ai khám ai con coi nâu mật giật chỉ vật ở đón bà. Lúc đòi mong trăm phía giúp cho bọ tra xịa trong đáy trong trường. Mơ khăn lăng ông nạch này chẳng kri mất đá lại bằng bắt tâm lưu bà chân lên bà chân đã xoay một căn thân phố sở thịa. Út đông cho lẹ luôn nực nông rồi đau tốt nó mơm kram đấy. Hàng lưu miên nẹ phùm giờ cả đà bằng tè mà kral bì lưu hai con non khăn nì ông côi dìm. Cả đà luôn đây kram đấy bạp nì tạm đà chá chá. Kê này dây cứ ác bằng lòng khám mọc bàn bì bùa bùa huy thầm an thá. Ta chia mà nụ đã xa lạc. Bẹ cần đà là triết minh say bằng lơ xâm lên tách tách sạch hào côn. Adam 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 ơi Adam Adam có chơi thả bạc. Cục nia có sát đa huynh bà đo. Cục nia có sát đa huynh. Đo bà hai chì mong mùi. Cái bú sát có sát xuống mà đo. Adam con Adam con. Ai lưu thế Adam có thả bát bục. Cục nia có sát một đa huynh. Dục ni kèo cò mập chuối. Cóm đo đai tài niềng hạ hoạt khoang phê tự đệ lụa môn bạc tàu. Lúc đó ta mong bày tiệp lưu bú xã có sài xu côn mà đoàn tiệt. Ở đó mà ơi, ở đó mà ơi. Sẽ ngắt mân lưu xâm lên tổ. Ở đó côn, bú xã sài mà đoàn hơi mà đoàn tiệt tài mân lưu xâm lên. Cho lời tốt đài tự thua ở cốt kẻ propun ở ngược. Viên ngồi đây lụa bát hơi thì đắng mình say có tốt mình khi nhom mình xua nóng chặt xò mà anh chân anh bơ cả đà mưa mớ lư đôi chân nó phù sạ có chặt đàm tu ngư vừa rồi bằng hào cả đá mưa có sập tài chui phong bong ôn ơi chui phong bong ôn ơi ở đom con khi nhom bị sập hơi. Bú xạ xảy khlang khlang lạng, xảy khlang lạng, xảy khlang lạng. Mình xảy lưu đồ chân nọc có cát chứa phây xa lốt đùa xoắn lọc mặt xa ở đây. Cục nếp áo cháu lao stúc bao cà đà mư có khơi nhọc đom đê xa lạp nọc nông thọc chiếm bắt tờ hài. Sắp hiếp bê ní cư cư áo xăng vết nè bị bù. Bú viên vên vên bàn liên chanh mực bì kháng cao trung rồi bỏ đóm. Bàn rồi hai bố nhé bằng chanh kriêng nông chạc lần cho áp bình cho mọc. Adam Adam âm lên dùng. Có cát lăng kèo của khơi nó cho nó liên tục ở rõm mặt bán. Có sài trò hô dùng khlang khlang. À quay đà niên kết cư bật chế bàn cát lăng bật mền. Dạ sao bà bọt Adam cư miên thái một tì. Ní cư chế bán nạ chế sạ đầy đà bọt mọi công coi chia mình khàn. Bố bố mọi ní xa hào chiến khám hội đã tới. Cô viết chìa bộ phụ khám hội đã miền rụp riêng bất bạc cọt. Mình đôi khám hội bìa đã tới đã miền tài nhiên cho thân thất nóng rụp cài chì. Tài chẳng phụ còn cõi ní viết. Đôi chìa mà nó đai bay ca mặt hàn riêng môn à cung khó hỏi cậu cao tờ chìa bộ phụ à sổ rập cái. Đã xì sạch rõ chìm rõ chìa à hà. Rương rào này ca slap rồi bỏ ở đóm ní. Kêu của bạn chui ọc bì xa mặt tập hít tập hỏi. Ta nâu ta sắp tổ đại. Ní mất bì ở đoàn khuôn ảnh đôi khía. Kê cho chất bà mát lên sai khổ rập biếp rồi hốt cát chế rướng. Đoàn chế bì đoàn trong cao có tập tùa bàn là tập hỏi đôi chân ảnh. Đâm nà to khía này chùm nưa chưa tham nụ đã trâu khó chốn. Xót ta chìm nụ đã miên rì xây đặc ní có thư áo ý. Nè xa rốc chẳng mua chư nàng ngôn khá nía. Trong nam mơ lòi ta cao miền khó chô thần thật lờ nà nà mà nè. Cứ bụ kê nôm nè nụ tờ rơ cừu mơ l. Rư có nôm tờ tì vọt à rám. Đám bây ai bệt xong xa tức nâng. Bạn đánh cừu chân ráy. Lớp rì xây lãng quỳnh. Rướng con nè xa nông rú. Phía phí chỉ phía bàn chọc. Đó lộp lộp sấy cầm phung tật đàn đàn sẵn đáp. Tiếc sẵn nè nông nông về lên đi. Có đò tì mình chọc tới trăm bọn nì. Nhưng nhóm sẵn khâm tha bông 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 bây mất đằng ốc. Tại tàn tật đàn đàn sẵn đáp tiếc sẵn nè. Chúi
cho subscribe nâu channel rồi bỏ dưỡng và đăng xa nha cần đăng ở channel rồi bỏ dưỡng trong phòng nông bình liên đấy dịch nông có số và bỏ cả những lúc tại trăm phần đi sống thank you.